Ya para el canal ya no se meten a perico. Para el canal no se meten ya. Muy raro que meta ya. ¿Dónde está muy contaminado allá para adentro? Pues el agua está más caliente, yo creo. Bueno, te quería pegar aquí la mancha, le tiene un rescurrito, una bonita. Y lo siguiendo, perico. Quedando. Qué bonito ejemplar, ¿no? ¿Está chico, perico? Chulada nomás. Naturaleza. Naturaleza viva. Ya, perico, tu experiencia. ¿Cuánta gente te gustaría vivirla? Mira, velo. Pero así con esta cantidad de animales, se manchotas. ¿Qué hará yo? ¿Cómo está jugando? ¿Qué chingado, perico? ¿Cómo juego? ¿Aquello qué es, perico?